Hola mi gente del Corral Popotica, aquí les estaré mostrando esta codorniz que hace un sonido raro después que ponen el huevo. Ahora díganme por qué las codorniz hacen ese sonido, o aunque me han dicho que es raro porque las codorniz no tienden a hacer ese sonido, pero no creo que esta codorniz sea la excepción. Díganme ustedes y comenten por qué tienden a hacer ese sonidito, o es primera vez que ven este tipo de cosas. Comenten y díganme por qué pasa eso.